Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubal mu'minina bil ma'rifah. Fatma'annat qulubuhum bit tauhid. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, darah ucapan yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, melainkan puji beserta syukur yang terus-menerus diucapkan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena begitu banyak tiang pelungguh sami tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala berbagai macam nikmat, baik nikmat iman Islam, nikmat sehat walafiat, dan kesempatan dan nikmat umur biluk. Hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami boleh hadir, bau gawe segala macam kewajiban saq tebebani siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi kewajiban oleh tiap-tiap dengan Islam, tiap-tiap dengan beriman. Dan alhamdulillah, soal saq gawe kewajiban jamaah sekalian, tiang pelungguh sami juga boleh hadir dalam rangka care pete boyaq keredaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sangu bekal tuleq menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan leq pengiringan kelemaq niki dan seterusnya, tican keistiqomahan, adeq tetap dalam jalan kebenaran, dan insya Allah mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki termasuk golongan hamba-hamba yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sesuai dengan napi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Adeq mauq bae panggilan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan diridhoi, tekumpulan dait dengan-dengan saq memang orang-orang soleh yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dimasukkan dalam surga. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan karena kuat duit dan berselawat jamaah, adeq mauq bae pengakuan baginda Rasul, bagian dari umat yang dirindukan, termasuk umat akhir zaman yang nanti pada hari kiamat mauq syafaat beliau dengan syafaatul kubra, mendapat ridha Allah dan masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq Ahad saq uiq sampun tebahas dengan bejorak, mengandung kebohongan, berugung leq bije jari, masih tetep tecatet selaku dosa. Mangkin leq kesempatan niki araq taoq saq kanggo berugung, araq taoq saq tekanggoang bedaya demi kebaikan. Jadi diriwayatkan oleh Ummu Kulsum binti Uqbah, beliau dengah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelasang leq sopoq jelo. Napi basen Baginda Rasul, "Laisal kadzdzabul ladzi yuslihu bainan nasi fayanmi khaira, ay yablughu khaira, aw yaqulu khaira." Ndeq tesebut dengan bedaya, dengan berugung, apabila semata-mata dengan maksud tujuan yaq selesaiang dengan saq girang begejut siang, dengan saq nike lalo ndeq besapaan. Ayat tompiaq uni bagus, kata-kata bagus semata-mata demi untuk mendamaikan. Ya tong kanggo. Siq lelah lalo tepoye baye doang. Ndeq nini akor. Ndeq nini mele besapaan. Ya ampun, leq antara tiang pelungguh sami araq saq piaq uni adeq saq bagus. Solah-solah doang sapeang. Nah, niki ya tetep berugung saq tekanggoang menurut Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam riwayat lain, "Walam asma'u yurakhasu fi syai'in mimma yaqulun nasu illa fi thalathi, ta'nil harb wal islahu bainan nas, wa hadithur rajuli imra'atahu, wa hadithul mar'ati zawjah." Isiq para sahabat, aku ndeq uwah bae dengah Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eaq kanggoang dengan berugung bedaya, melainkan leq telu macam perkara. Mbe ie? Pertama, dengan berugung, dengan bedaya, lamun nike lalo dalam keadaan peperangan. Ya tong kanggo dengan, ya ampun, lamun sistem peperangan niki taoq kanggo dengan kadu siasat. Dayaq musuh dengan berbagai cara, yaitu dengan kanggo berugung bedaya niki apabila terjadi peperangan. Terus saq kedue, tong kanggo dengan berugung bedaya, jamaah sekalian, leq dengan saq semata-mata untuk mendamaikan pihak-pihak yang sedang bertengkar. Dengan saq nike begejuh besiaq, saq baruq nike. Dengan saq nike lalo ndeq seling sapa. Dait saq ketelu, dengan saq berkata-kata gombal dengan meme eleq seninaq. Demi kebagusan, demi kemesraan. Mbe kenan, jamaah? Kadang untuk mengikat suatu kasih sayang antara pasangan, ini saq lueqan dan semamaq tenu ngajum, munajum, atau saq nine najum semamaq kanggo niki. Ya, pesan Baginda Rasul, mbe kene? Nane jaq berbeda dah nari sakai seinges selalu. Padahal iya di rusnina. Tapi untuk demi kasih sayang di dalam berkeluarga, boleh. Kanggo. Atau seninaq leq sopoq jelo meriap. Periapan niki ndeq araq rase sien atau ie paeq lalo. Teketuan siq seninaq. Kakak, Berembe rase nane kandoq madeng ni, misal. Mangkin kan kandoq madeng ini kalau tren kan. Kebetulan tiang endah dateng Culuk Lalu madeng. Tekelaq kembe-kembe liam aiq doang. Nah, niki contoh ne leq sopoq dengan mame, ie tong kanggo berugung demi kebagusan kance seninaq. Padahal periapan seninaq ndeq naraq rasane ape-ape. Juluqan, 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 juluqan. Terus. Laguq demi menjaga keharmonisan, kebahagiaan kance keluarga niki kanggo dem bedaya. Contoh, teketuan siq epen bale siq punine, berembe rase periapan kenane. Eh, luar biase, siq maiq tumben kerasaq periapan deh. Kandoq madeng tekelaq lik-lik. Padahal ndeq naraq rase sie. Laguq siq jagaq ruang perasaan seninaq, jawab ke dunie maiq lalo. Mu maka-maka rase isiq nie, mu kering nengkejep meleng isiq. Paiq lalo misal. Laguq nu ruen saq dayaq engke seninan demi perasaan, semenuan juaq jamaah bini leq selakian. Menjaga mudarat demi kebagusan araq taoq de saq kanggo ugung selakian. Daripada nih ya terjadi percekcokan. Nah, niki ya pesan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, taoq dengan saq kanggo bedaya, yakni apabila terjadi peperangan tentara kaum muslimin yang mau digempur oleh musuh niki, ie taoq kanggo dayaq musuh, cari taktik demi mendapatkan kemenangan. Saq kedue, kanggo tepiaq-piaq ngeuni dengan saq nike lalo ndeq besapa. Dateng eto, dene tejari provokator. Dengan nie jari, dene, au tetu, none malik nie ngasaq-asaq. Nah, niki jaq setan jari. Laguq lamun tedengah misal, saq ndeq demenang eno, ie nike loq raos, ite tun tampil walaupun saq bedaya. Onde, anu solah doang, muni nie melet bedait side, meningkat. Padahal ndeq doang. De salah, melet lalo bedait. Dengan de besapa setahun-tahun. Ite bedaya. Ite tun isian au. Ndeq nuah ya solah doang, muni de tersebut. Bahkan siq kangen lalo mele bedait. Au, mu piran, muni. Padahal ndeq nuah. Malik ite tunan, salam, nie oneq piaq uni. Tengah korang niki. Au salam, ini nico, ilo, melet lalo, bedait. Piran kenamen, ui. Nah, berarti ite menyolah gitu barang. Nah, niki ya taoq kanggo dengan berhukum piaq ngeuni demi kebagusan. Atau dengan niat temate. Dengan tepale eloh, tejoang berang, batik, yang tetebok. Pelai, wan tak taon, tie tok nyebut laguq ite kene ane, ndeq naraq jogete. To lain, kan ite bedaya. To lain, menyelamatkan nyawa boleh. Nah, niki. Laguq lamun kan ite jarang pengereq naraq rase sentimen leq batur, ndeq te mendamaikan, laguq kadang-kadang ite jari setan. Ndeq kanggo. Bahkan uni luah ie nyelengeq uni tersebut, ite pesolah. Ite sampean saq solah. Kan niki termasuk dengan berhukum. Ya taoq te kanggo bedaya. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita lanjutkan ke pengajian fikih yang sudah sampai ke makruh-makruh kenyeken saq sembahyang. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Bab makruhatis shalah. Bab menerangkan kemakruhan kenyeke saq sembahyang. Aqsamu makruhati shalah arba'atun. Bagian kemakruhan-kemakruhan sembahyang araq empat. Mbe saq empat? Pertama, makruhatun min nahiyati makani shalah. Makruh-makruh ditinjau dari segi mbe taoq saq sembahyang. Taoq saq sembahyang perlu ntendah perhatian adeq saq terjadi kemakruhan sembahyang tadi. Kedua, makruhatun min nahiyati halil musalli. Makruh ditinjau dari cara ia sholat. Saq ketelu, makruhatun min nahiyati mukhalafati ba'di sunani aw tarkiha. Kemakruhan-kemakruhan apabila remehang sholat-sholat, kesunahan sholat, atau tinggalin kesunahan sholat, pegawean sunat saq kenyeke sembahyang niki. Araq mun te ndeq gawe, makruh jari. Terus saq keempat, wa makruhatun min nahiyati fi'liha, kemakruhan karena pegawean. Niki tebagi jadi empat. Mangkin saq pertama, ngiring bahas masalah makruhatun min nahiyati makani sholat. Kemakruhan, hukum makruh leq dalem sembahyangmu karena taoq. Pire taoq saq makruh dengan ie taoq sembahyang niki, jamaah? Araq 15 taoq. Atau makruh lamun te sembahyang leq taoq senu. Saq pertama, as-sholatu fi hammam. Dengan saq sembahyang leq kamar mandi. Jeding. Apabila dalam keadaan normal. Laguq lamun dalam keadaan darurat boleh. Mbe ie ndeq araq taoq saq lain. Atau araq sopoq dengan ie takut leq majikan lamun ketaon ten ie sembahyang. Mudarah ndeq mauq bisa. Biasa terjadi leq para TKW, TKW niki nyebut-nyebut ten sembahyang. Bahkan araq di bagian dalam keluarga niki araq saq inaq amaq ndeqman tame Islam, nie tame Islam. Sing jaga din te sabab agama saq terpaksa peta atau kira-kira sendeq kendaitan. Boleh. Laguq dalam keadaan normal, makruh dengan sembahyang leq dalem jeding, kamar mandi. Saq kedua, as-sholatu fil maslah. Dengan saq sembahyang leq taoq binatang saq biase istirahat. Taoq saq girang geteng sampi, taoq unte saq demen engkah nginem itu taoq girang istirahat. Artine di kandang binatang. Mun ie tongkelah sujadah atau demak pelepah napi aran punti, mun ie to, nah kan biase mut laeq-laeq to leq taring mun, mut kene taring to bangket, ie to tegeteng sampi. Derajat tie makruh te sembahyang leq taoq senu. Terus saq ketelu, as-sholatu fil ma'tin. Yang agak araq kelompatan. As-sholatu fil maslah niki dengan sembahyang leq taoq dengan saq genti pakaian. Taoq biase dengan genti pakaian, genti celana, genti kelambi. Kamu dengan nine araq taoq saq bersalin, taoq bersalin-salin niki makruh. Terus saq ketelun, as-sholatu fil ma'tin, yakni dengan saq sembahyang di kandang binatang atau taoq binatang istirahat. Terus saq keempat, as-sholatu fil majrah, dengan saq sembahyang leq patokan. Patokan to dengan saq sembelih-sembelih sampi. Mun ie tongkelah sujadah misal. Kecuali lamun ndeq araq taoq selain itu, karena darurat boleh, laguq dalam keadaan normal. Biase taoq senu taoq dengan nyemeleh. Mun ite ie tete sembahyang, makruh hukum. Leq taoq seni. Terus saq kelima, as-salatu fil maqbarah allati lam tumbash, yakni dengan saq sembahyang leq atas kubur. Kubur senu araq kubur ndeqman tebongkar atau kubur bukan araq kubur leq tu. Makruh hukum. Kecuali misal dengan saq sembahyang jenazah telat dateng, tu leq kubur senu niat sembahyang jenazah, ndeq makruh. Boleh. Laguq dengan saq misal sengaja. Mele terus aku jatuh leq atas makam, kubur, ndeq sembahyang, hukum makruh. Bahkan di dalam riwayat lain, mun kuni leq atas kubur senu dan sembahyang aku hukum haram. Dende teman yang sembahyang, ya taoq kubur nu doang, di atas kubur dengan tokol niki hukum haram. Maksud niki leq pekarangan nu araq kubur. Memang iya tu tejarian kubur laguq araq saq ndeqman taoq tejarian kubur ndeqman kali kena laguq atau kosong iya tu taoq hukum makruh. Terus endah as-salatu fil mazbalah. Sembahyang leq taoq-taoq dengan saq teteh duru. Duru atau teh kotoran. Makruh hukum. Walaupun leq taoq senu bersih sampai bersih. Laguq kan kebiasaannya tu dengan teteh duru. Hukum makruh. Saq kepitu as-salatu fit tariq, dengan saq sembahyang leq langan. Leq jalan dengan ditulati. Hukum makruh. Saq kebalun as-salatu fil kanisatil wal bi'ah, dengan saq sembahyang leq taoq saq nyembah-nyembah dengan Yahudi kance Nasrani. Napi aran lamun to Yahudi niki taoq saq beribadah nu. Iya, ite taoq temilu to sembahyang to leq. Walaupun saq kita sholat secara agama Islam itu hukum makruh atau sembahyang leq dalam gereja. Kanisah niki gereja. Hukum makruh. Terus saq kesiwaq as-salatu ala sathil Ka'bah, dengan saq sembahyang sengaja taikin to leq atas Ka'bah tu kelah sujadan. Hukum makruh. Laguq mun nane jai lalet saq ndeq tepalih eloh sian. Laguq ino dari segi ke hukum jamaah. Dan taoq tindiq dengan taik tu atas Ka'bah ni tu sembahyang. Hukum makruh. Terus mbe endah temakruhan as-salatu fil batnil wadi ma'a tawqi'is suyul. Dengan saq sembahyang leq taoq senu yang terjadi longsor biasa. Atau ia langan liwat banjir. Hukum makruh. Bare sendaq-ndaq saq nyiken saq baru mau serekaat mu dateng banjir, dateng tanah longsor, hukum makruh menyebabkan tidak sempurna sholat disebabkan ndeq te khusyuk. Mbe endah temakruhan as-salatu maudhi'al maksi wa mithlahu kullu maksiatin. Dengan saq sembahyang leq taoq-taoq dengan saq girang gawe maksiat. Ya atau dengan nginem-nginem, ya atau dengan bejudi, ya atau dengan main dongklang leq taoq senu. Ya atau milih sembahyang. Hukum makruh. Terus saq ke-12, as-salatu fis suq, dengan saq sembahyang to leq tengaq peken. Kecuali mangkin kan araq peken tepiaqang te musala. Lamun niki jaq ndeq makruh, khusus aran taoq. Laguq dengan saq siq takut lalo bareh dagangan ni tebit-tebit misal. Harus te pito kesembahyang ngunin to leq taoq saq nike lo bedagangan nonton sembahyang. Hukum makruh. Lain hal lamun lalo ulahang musala saq sadangang to leq peken anu jaq ndeq makruh. Itu disebutkan tempat yang sudah disediakan, tempat sholat. Mbe endah as-salatu amama adami yastaqbilu. Dengan saq sembahyang leq julun dengan saq tokol atau ie andang. Contoh maraq tiang niki kan. Tokol muaraq dengan sembahyang leq julun tiang berhadapan niki. Makruh hukum. Nah, berembe entan pun ndeq makruh, misal ndeq maraq taoq saq lain, ite tengalih. Atau ite saq sembahyang ndeq, hati-hati leq julun ite saq nike leq tokol misal taoq sembahyang. Arah. Dakaq jaq sembahyang sunah. Laguq mene kire-kire ite berhadapan, ya hukum makruh niki. Ibarat ndeq nini doang saq berembengke tadan, kurang khusyuk te. Ite saq tokol bae lain angen. Ite rasanya kalau sembahyang pada berembengke tadah petokolan dengan. Ndeq te khusyuk sembahyang. Iya kena niki dengan saq berhadapan leq julun dengan niki. Terus saq keempat olas, al-itanu wa huwa ittikhadzul musalli walau imaman maudi'an yusalli fihi wa la yantaqilu anhu ila ghairihi. Niki jaq khusus untuk dengan saq sembahyang sunat, sampun tebahas. Makruh dengan saq sembahyang sunat leq sopoq taoq doang. Misalnya, mereka sembahyang wajib, kan biasa bertebaran. Niki sunat. Laguq lamun tulah nge taoq saq sembahyang oneq, sembahyang sunat leq sopoq taoq niki makruh. Kembe, kan sampun tan jelasan. Sunat dengan lamun sembahyang sunat, adeq saq ni taoq sekali dua rakaat, bergeser dua rakaat, terus jajak weh tu leq dalem masjid nu kanggo jamaah. Bahkan sunnah. Untuk apa? Ie jadi saksi nteraq leq taoq senu, en milu bersaksi wah sembahyang. Ie taoq te solat. Laguq lamun sembahyang sunah, makruh leq sopoq doang taoq. Salaq taoq pasang saq kena istiqomah. Aku jadi tok biasa girang sembahyang sunat, ie doang taoq niki. Ie saq hukum makruh. Ndeq wah be begeser-geser leq taoq senu. Hukum makruh. Nah, khusus untuk solat sunat. Lamun solat wajib, jaq, terutama tejari imam kan, mbe lain teloq geser jejeloq. Ie tun doang taoq, karena memang, nah, laguq lamun sembahyang sunat jaq, suruh te, terlebih-lebih andin te solat duha, mele solat duha baluq rakaat ke apa? Dua rakaat geser, dua rakaat geser, dua rakaat geser. Atau solat ba'diyah, qabliyah, silaq adeq saq bergeser. Adeq saq ndeq hukum makruh leq sopoq taoq. Terus ke-15, as-salatu musawiyan lil imam fil mauqif. Dengan saq sembahyang kance imam, piaq nesap sejajar kance imam. Makruh hukum. Sap niki sejajar, kecuali dengan nine. Mun dengan nine, ie enten sembahyang, ie enten berjamaah, kancan pade nine. Hanya yang membedakan antara tumit kance posisin saq. Laguq ni ndeq naraq dengan sejajar kance imam, hukum makruh. Lamun tejuluan ite siq imam, ya itu juga ndak boleh. Engkah makruh lagi. Haram hukumnya. Nah, kemakruhan niki lamun tebersap saq sejajar kance imam bagi laki-laki. Nah, niki 15 taoq posisin dengan saq sembahyang. Terus saq keduan, makruhatun min nahiyati halil musalli, yakni kemakruhan leq dengan-dengan saq jikalo sembahyang, kaitan tentang pekerjaan, kelakuan dengan saq sembahyang niki. Mbe taoq? Araq 15, araq 16 taoq makruh lamun dengan saq nike sembahyang, berkaitan tentang pegawean. Saq pertame, as-salatu haqinan wa huwa allazi yudafi'ul baul. Pertame, dengan saq sembahyang dalam keadaan tahen entut. Melet lalo ngentut. Mijetang. Nah, ini makruh. Makruh dengan saq tahen entut atau tahen peneq. Rih wal baul ini niki. Wa huwa allazi yudafi'ul baul, dengan saq menahan kencing atau rih atau kentut. Terus saq keduan, as-salatu haqiban wa huwa allazi yudafi'ul ghaid, dengan saq sembahyang dalam keadaan melet nai, melet membuang kada hajat, laguq mun tahan. Lamun waktun masih araq belo, jamaah dengan saq hukum ite milu sembahyang tesenu jari makruh, telalo bait dendeq tebareh temuriat, adeq temelet lalo meneq, side meneq bae, ketimbang bareh. Itu penyebabnya ketidakkhusyukan. Samo serkaat, macam tan belingget-belingget. Kan ndeq tehusyuk jari. Lamun selaman masih belo waktu jaq dendeq te. Anden te berjamaah bareh temuriat. Lalo juluq, sukulang peneq, bareh dendeq samo bekebor-ebor, peneq tendeqman selesai solat. Nah, iki makruh. Terus mele teli aiq. Dendeq de tahan, selaman masih waktu niki masih belo. Dendeq de tahan, hukum makruh bareh. Kecuali darurah. Mbe kenen darurah, yakni apabila te tahan kotoran niki keadaan terpaksa. Keadaan terpaksa ya, anden dendeq milu bareh sembahyang, berarti sugun doleq waktu niki jaq wajib hukum, karena mepet dengan waktu. Lamun masih belo jaqn makruh. Terus mbe endah, yakni as-salatu haziqan wa huwa alladhi yudafi'ur rih. Nah, ini kita dengan saq tahan kentut. Dengan saq ngentut, mele ngentut laguq mun tahan, ya, Pak. Apa yang terjadi bahkan akan jadi penyakit. Tahan ngentut, ndeq sugun leq jok luah payu dalem, lainkan maraq misal aiq galon saq tetahan mu atas di merubuk. Kan sakit jari niki. Nggak boleh. Nah, iya kemakruhan. Mbe endah tao makruh, as-salatu haqiman wa huwa alladhi yudafi'ul baul wal ghaid, dengan saq tahan kotoran, dait tahan peneq, dengan saq mele meneq, mele lalo kada hajat. Dua-dua misal, ya mun tahan makruh hukum. Ben mele nai, ben mele meneq niki. Terus saq keliman, as-salatu taiqan lit-ta'amil hadiri in wasi'al waqti. Nah niki. Mun sani badeq jaq nu selapuq ni ya tone betegen papahan sani. Makruh dengan sembahyang apabila wah sugulang makanan tu, wah begeletek, wah bedaya req makanan membili ni sembahyang, hukum makruh. Pengiring wah pedas, kadang kanduk manuk betul. Aku jeke bejulu sembahyang. Biasa kan dengan saq puasa, nggih. Wah tiang jaq ndeq tang sedu ya khusyuk lalo tu. Dendeq sekedar hanya menggugurkan kewajiban, laguq hendaknya kesempurnaan dalam solat. Ini pokok soal sembahyang ni, ndak ada bagus pemangan tu. Bares sabesun. Wai, ruan kandoan tiang nyereng, ruan aneh. Mek sembahyang, ndeq sedu dan arah khusyuk. Iya, pun hukum makruh. Mubarah di mitoh takbir, melengon garing. Mun saq ndeq pade sembahyang, kepindang senum persiang lalo pun. Mun saq ndeq pade sembahyang keteloq nu nane. Terus, ya hukum makruh. Atau ndeq te, jika lalo puasa. Yang kejar jamaah. Kebetulan pun inen, wah entat sugulang tole sangkoh. Hai, aku jaq kelalo, anu julu ni. Yo, ni de bekelor julu. Wah kedung sugulang ni, ayo, itu sembahyang. Makruh hukum saq tinggalin makanan. Itu lalo sembahyang. Karena lebih selamat lagu ni no. In wasi'al waqti, apabila masih belo waktu jaq. Ya. Laguq kan araq saq separo ibu-ibu niki ni saq betanje peket. Aman, dia dah bekelor julu. Laguq apa-apa ni mana? Kompor tu, di atas kompor, nasi nane bangkat. Mu segera ukur ke comon bae. Are bare, nu jande makruh. Ni baru tanda tanjaq siq punine nane ngecok regi. Buya mukur, hau ni Pak Guru makruh, tane laguq nunggu. Sakenen makruh no makanan was sedia tole julun. Ya sama makruh. Ya ampun, terlebih-lebih kan lamun bulan puasa niki araq endah penjelasan. Maksud tiang, ndeq empas mun makanan kebiasaan tendah ite mun bukan ndeq selapuq isi nasi. Kan ye beda-beda, luar biasa searan puasa niki silaq. Makane pas deminte bulan puasa araq dengan saq ndeq tao buka siq meq. Kini silaq. Anu barang-barang sulit endah sinana. Empi tunu siq buka. Mane? Tekembe niki. Dendeq de perasaan, dendeq de keriah, iyo tetun dengan. Bareh iye saq tiang elong dengan muan. Araq saq demen tama bulan puasa serbuk siq buka. Ndeq tao isi nasi. Araq saq pesor, adeq naraq pe pesor topah. Nah niki. Nah lamun maraq nike jaq berbicara bertakjil julu, sekedar tebuka puasa. Kan biasa aiq, kurma, atau nyerangsan. Ya atau terlalu sembahyang julu no jadi makruh karena wah biasa ente. Laguq araq nendah maraq tiang ya ampun tiang kadang-kadang ipuh tang tepesilaq lamun bulan puasa niki. Ane tu tetep bebuka. Ih, padahal muto bale nu sambel tunjel doang, sambel tahiyat doang. Dedum manis. Laguq saran terlalu, lalu bebuka leq bale nu dengan niki jakan lain doang, Pak. Dakan jakan do bebalung. Wah, nah niki. Laguq tende nyampe di sana ada kewajiban, namun tundang kewajiban harus datangkan nika. Laguq lamun tiang pribadi niki, mubareh jangan maik lalu lo kandun leq bale. Bawa si daun kelor doang, laguq seret. Di sana letak kenikmatan. Niki. Kaitan tentang kemakruhan. Terus lanjut, as-salatu ghadbanan. Makruh disembahyang dalam keadaan gedek. Baru wan silih leq selakian atau silih leq anak. Dendeq de kenyiken de saq silih no atau de takbir. Baru engkau nikah makruh ternyata. Alur julu. Dinginkan dengan air wudhu. Lalu sembaru wudhu tujuh. Selama masih waktu luas. Tenang julu, baru sholat. Dendeq saq bareh nike takwa tamu serkat. Unggat gedek saq baru leq bayin temisah. Ih, kadang tun wah ndeq, wah lupat sere baca. Nah, iya pun hukum makruh. Ndeq khusyuk sholat lamun dengan nike lalu gedek atau sak. Terus, mbe endah as-salatu muttabi'an atau kenyike lalu ngerumun. Ngerumun bae kan. Dendeq de langsung de takbir, nike de saq ngerumunan. Nah, ya ampun makruh hukum dengan gedek, dengan nike lalu ngerumun. Terus beda as-salatu na'isan. Sembahyang dalam keadaan ngantuk. Santar sih ngantuk. Hukum makruh. Mun nike bedangrun. Nah, ya to naraq tong kanggo suruh saq biasa dengan. Kan biasa dengan pokok saq araq jerewat ngantok pun. Selama masih belo waktu lamun toah santer si tengantok keno, tesuruh tetunda, ya tetep kanggo tunda sembahyang keno lamun masih waktu luas. Tindoq julu. Mubareh mana-mana 5 menit, asal tak engkah no. Nah, ya tetep suruh sembahyang. Tapi jangan sholat ketika sedang ngantuk berat. Ikan mubareh de keruan unikan ente bebaca, bareh terjadi keraguan apakah serakaat atau dua rakaat. Iya penyebab. Biasa enjak. Nah, ini anak-anak kami yang ketika subuh. Wah, terus lalu dia, iya, iya, nane dende iya jadi dalil. Maka Nabi Oneq wah tengaji te makruh te sembahyang nike ngantok konen lentak sembahyang subuh. Lain kena neno. Jari mun te usahang ndeq tengantok aruan te tindoq. Ni sepala nike tiraq berjamaah masih araq saq weweh. Ite wah tekon tahiyat, ite wah salam dia masih sujud. Wah salam masih sujud tu ketireman tu. Nah. Biasa. Terus beda as-salatu mutalassiman lirrajuli wa mutanaqqiban lil mar'ati. Yakni makruh dengan tutupi rengut sembahyang untuk laki-laki. Oh iya ampun, misal te bemasker nu harus telekaq ya to. Ande te nike lalu mututup gerung sembahyang misal hukum makruh. Atau ndeq kedua anu bunuh, padahal ndeq kende-kende. Misal tapi ndeq dengan makruh hukum. Nah, ya to makruh dengan kedu anu masker lagu mungkin wi jangket saq corona ya nyiket lalu sembahyang jaq terkeles ya itu. Ada saq ndeq tertutup hidung. Terus mbe endah to makruh yang biasa dengan kedu cadar dengan ini. Makruh dengan bercadar lamun sembahyang dengan niki dijelaskan. Yakni wa mutanaqqiban lil mar'ati, dan bercadar bagi perempuan. Makruh. Ya, baris selesai sembahyang terus malik kedu cadar. Lagu lamun te nike sembahyang, dia bercadar. Buka cadar niki ketika sholat. As-salatu maksyufar ra'si wal mankib. Nah, ini yang perlu diperhatikan jamaah laki. Makruh dengan sembahyang saq otak niki terbuka. Besungkuk-sungkuk ndeq. Makruh hukum. Dengan dia besungkuk atau dia sanu sungkuk mana-mana araq si terawih kan sorban apa ke apa. Dan niki lamun terbuka niki makruh hukum. Wal mankib atau bahunya terbuka. Nah, ya ampun tesunatang lamun ite jaq anu niki. Tebeselendang, ridah ulih teparan. Walaupun saq ndeqman haji. Ya ton makruh aden araq doang site rawe toaq niki. Nah, sembahyang kan. Mun terbuka, lebih-lebih celomos di kedua apa-apa, hukum makruh sembahyang. Yang mana-mana entot. Atau niku hukum makruh. Mbe endah to makruh? As-salatu fi thawbin min ghairi an yaj'ala ala atiqihi syai'an. Maraq baru niki. Makruh ainja dia pakai pakaian lagu sintung pakaian saq mun jauq enu ndeq kedu sampai-sampai tidak menutup pundak niki ya, saq baru niki kan biasanya mun tepiaji pesujutan, padahal pesujutan wah araq. Nah, ternyata makruh. Ada tesuruh te harus naraq doang jari bagi laki-laki niki. Terus mbe endah as-salatu fi thawbi fihi tasawiru aw syai'in yulhi. Makruh dengan sembahyang kadu pakaian saq betulis. Wah, terbicarakan. Atau pakaian bergambar. Kedun tekelambi tebegambar, gambar manusia, gambar saq kira-kira lucu lamun dengan seret. Lamun berkembang meni jadi segerah nih. Kecuali lamun berkembang norak lalu. Ya pun lebih afdol memang ketika sholat itu dia pakaian polos, ada birang-birang, ada putih-putih. Ya keafdolan lagi lebih-lebih ya putih-putih. Lalu kan biasa mangkin, lebih-lebih cara mangkin kan pakaian. Ndaq kedu lamun araq pakaian saq betulis macem unin lebih biasa kan. Bukalah aku. Lalu ni kan, nolah contoh. Mu dengan bareh muni jaq sap pertama entau. Dengan lemuri, ia terpaksa membaca aja. Nah, ite saq kedu pakaian nu milun makruh jari. Aduh. Begambar atau gambar manusia cengiq berembe. Tidak makruh. Ini pakai pakaian yang bertulis atau bergambar. Penyebab orang itu berhayal. Nah, ini dalam kitab ini. Yulhi, dia akan berhayal. Terus saq ke-14, as-salatu mustamilan kasytimalis soma. Yakni salat dia itu Oh iya. Sembahyang niki kedun tekereng ngererosen sampai tanaq. Makruh saq harus lamun saq beseliwuq sangkaq aden saq ndeq makruh leq atas metenaen. Atau biasan te napi aran? Beselana belot niki sampai betutup. Jadi, ande te niki leq sembahyang niki jaq teusahang untuk petakes gitu. Terus beda as-sadlu wa huwa ayyulqiya tarafar rida min janibin fayasiba al-ardi. Dait dengan saq kadu selendang, artin lempot atau sorban saq belo lalo. Sampin ukur engke awak kemu potun selendang niki sampin tu tanaq. Sampin anu. Dan niki ya makruh. Karena rasa mangkin araq sorban Turki niki belo. Kalau mut musuhan terus atau dengan India niki kan sampin neros tanaq. Makruh hukum. Terus mbe endah kemakruhan, yakni saq ke-16, isbal. Isbal niki adalah menurunkan. Nah, niki endah malik niki tentu jelas. Wa yursila thawbahu hatta yusibal ardi. Atau pakaian tebelo lalo. Atau jubah tebelo lalo sampai ngeros. Nah, terlalu ngeros sampai tanaq niki hukum makruh. Bakal dalam penjelasan niki, fayukrahu fi sholati wa ghairiha illam yusahibihi khulaya wa illa haramun. Nah, tok makruh dengan saq bepakaian, bejubah, bekereng, sampin seputanaq niki, jaq untuk laki-laki, ia tok makruh ketika dia memakai dengan tidak maksudnya khuyala, sombong. Laguq apabila berpakaian sampai ngeros, itu hukumnya wa illa haramun. Laguq apabila ada terbersit dalam hatinya sifat sombong memakai pakaian itu, maka bukan makruh tapi haram. Nah, namun dengan saq berlebihan di pakaian, terlebih-lebih waktu saya sembahyang. Nah, niki kemakruhan di dalam saq kenike lalo solat. Insyaallah, lemaq te bahas mbe tok makruh dengan saq tinggalin sunnah-sunnah solat. Nah, sekediq untuk menutup pengajian niki, kitab Mukhtarul Hadis, baca. Nggih, nggih, sila. Nggih. Oh iya. Terus. Dengan Hindu. Dia sembahyang. Dia tadi sembahyang dia. Dia sembahyang itu. Pada sabar niki ketua. Karena rada makruh, termasuk dia bagian daripada tempat ibadahnya orang luar dari Islam. Ya makruh, kecuali dalam keadaan darurat, ndeq araq lain te anu. Laguq lamun saq mepet lalo ni tao nyembah ni tu samping nun anu. Lah kan ini tebawas-was. Mun saq bareh ndeq naraq anu niki. Kan pada hukum saq baruq leq dengan saq solat di tempat ibadahnya orang Yahudi atau orang Nasrani. Walaupun samun sediaan te taoq ite, makruh tetep hukum. Selama masih araq taoq saq lain, mau araq taoq iserian ya itulah. Dendeq sai lo berdampingan lalo dit. Termasuk bagian daripada tempat orang sholat, walaupun saq tepiaqang taoq leq taoq seno. Laguq kan was-was doang akan terjadi. Di mana letak kemakruhan? Tidak khusyuk. Di sini doang sabar ndeq araq. Mun sandeq, mun sandeq, meningkat. Araq jaga wahan. Kan sampun tejelasan baru. Itu adalah bagian. Walaupun kecuali khusus taoq ite lu ndeq araq kance bersanding ya. Mungkin nak taoq saq khusus taoq laguq ni kan bagian daripada tempat sholat di sana, tempat ibadahnya orang luar dari agama Islam. Nggih. Kita lanjutkan pengajian kitab Mukhtarul Hadis. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, hadis yang ke-551. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خاب عبد وخسر، لم يجعل الله تعالى في قلبه رحمة للبشر. Manik baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alangkah rugi sopoq panjak, لم يجعل الله تعالى في قلبه رحمة للبشر. Ndeqman mauq, ndeqman tejariang leq dalem aten seno sifat kasih sayang leq pade manusie. Mbe kene dengan saq girang lalo putung. Putung aran. Kediq-kediq mele kamekaq. Kediq-kediq mele sili. Ndeq naraq ujung pangkal mele. Nah, niki termasuk dengan rugi. Tidak ada sifat di dalam hatinya itu kasih sayang. Bisa jamaq sifat periak silaq. Ndeq naraq periak leq badan manusie. في قلبه رحمة للبشر, leq dalem ate angen seno belum ada sifat kasih sayang bagi manusia. Artin, ya, mungkin di sini bagian daripada tidak ada manfaat bagi manusia lain. Hadis yang ke-552. خالف المشركين، أحفوا الشوارب، وأوفروا اللحى. Bedakanlah dirimu dengan orang-orang musyrik. Mbe care tebedang diriq, basen baginda Rasul, أحفوا الشوارب. Lamun khusus dengan mama, tesuruh tepeleng semet. وأوفروا اللحى. Biarkan janggotmu. Nah, ini kenen kan. Adeq sandeq pade dengan orang luar dari Islam itu, terutama, mohon maaf, orang-orang Yahudi. Taoqn banggang lalo dengan Yahudi niki semet. Baun jangke peleku, jangke melingkar niki. Barang penyaring teh dua. Nah, ia pebese Rasulullah supaya kita jangan sama dengan orang-orang, terutama orang Yahudi, kebiasaan niki, ia pun tesuruh peleng semet, atau, ya, mungkin ande anu, ya, bolehlah, gitu. Terapiang semet niki, dendeq saq beluan semet isi jelame. Baik dene tebing ngupi, wah, juluan semet ngonong si jelamer niki, ya kena harus terapiang. Tetapi biarkan jenggotmu. Tesurut lamun bauq niki jaq, dene tekembe-kembe. Laguq araq hal kadang. Maraq tiang lamun beluan tan, bauq tang niki merisi untuk meletus-letus, mugeni. Ya paksa tekuris saja. Nah, laguq lamun ndeq naraq sebab atau ndeq naraq kala, disuruh biarkan janggot. Laguq janggot tenu endah bauq teniki tepelihara. Dendeq separan saran sunnah Ndeq nuah, minyak-minyak ndeq nuah, rapiang ndeq uah. Ya Allah. Mun ndeq teman ya ite satu-satu nanu teteleq tedoang dengan bikin nyeri. Walaupun itu mungkin sunnah, laguq araq toq kalian saq biar pun sama irue. Ini teserang ndeq nuah, belo sampai tiang. Terus teminyak ndeq nuah. Dulu baginda Rasul minyak zaitun, beliau terus ia dong sing bekejamas. Wah, sunnah Rasul, walaupun maraq nike jadi taoq kean. Nah, niki kaitan tentang hadis baginda Rasul tesuruh tepeli apa, rapiang kumis, semet, dait biarkan janggutmu. Laguq dengan sebede baoq. Den, dia terpaksa dengan dia bede baoq berembe. Bagi orang yang bisa, ya, sering baoq di naraq kalian niki jaq, silakan. Karena kembe menurut hadis lain, baoq dengan baoq teniki sunnah dipelihara, ia tong begampung malaikat. Bahkan araq di dalam hadis, kita sudah baca bahwa bahkan araq suku sahabat lain nyerang mun peleng baoq niki, mun ndeq sapaan. Ndeq sapaan. Walaupun saq baoq niki, leq dalam riwayat niki araq telu tolan. Meke tadah, mungkah doang senyumang siq Rasulullah. Akhir beketuan, "Ya Rasulullah, kembe jaq demen tebedait doang saq senyumang." Ndeq naraq ya keternyuang nane bese. Berembe tadah, baoq ke tiang daraq tong begampung malaikat. Kembe, wiwi namu keleleang de keleleang te ni. Keleleang ke malaikat sedemen lalo kita begampung te ni. Ya. Ya, apa itulah kesunahan di riwayat ini. Ya ampun makat. Wah, ndeq naraq keleleang nane jamu baoq ke wah eta peleng. Ndeq naraq tong begampung malaikat. Nah, itu dari segi kesunahan. Ya, laguq endah perlu dari segi kerapian juga itu perlu dipelihara. Khudhil hikmata wa la yadurruka min ayyi wi'ain kharajat. Ambillah hikmah, sesuatu yang dikatakan atau yang diperbuat, wala yadurruka min ayyi wi'ain kharajat, selama tidak memudaratkan dari mana ia keluar sesuatu. Artin maraq nike. Jadi apabila ada ucapan yang bagus, yang baik, ambil. Walaupun saq beruni no adalah orang yang kira-kira tidak sepadan dengan kita. Ya, petesuruh bait saq solah, dendeq permasalahan sai ulun suguh. Contoh, teloq manuk niki atau teloq bebek, mbe langan suguh? Buit kan? Dari mana ia keluar? Ya, tapi itu adalah mengandung hikmah, mengandung kebagusan. Ya, kita tidak pernah permasalahkan. Mbe ulun sugun teloq niki, padahal ulun sugun langdai. Apalagi ucapan, perbuatan yang dilakukan oleh seseorang, hatta orang yang hitam legam, budak, keluar sesuatu yang bagus, ambil. Jangan lihat siapa yang berkata, siapa yang mengucapkan. Tapi hendaknya kita ambil apa yang dia ucapkan. Hatta kanak kodeq ulun sugun ucapan senun. Selama itu mengandung kebagusan, kebaikan, mari kita ambil. Jangan lihat siapa yang berkata, jangan lihat siapa yang berbuat. Nah, ya kena, ya. Jadi selama kebagusan, ya bagus solah, ya dia permasalahan sai kena menu, sai berbuat menu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insyaallah lemaq lanjutan jok hadis yang ke-553. Silakan, mungkin ada yang mau ditanyakan. Malik ya. Lamun ndeq naraq, ngiring tutup dengan biasa mengirim bacaan. Fatihah. Wabil khusus tiang tunas keikhlasan pelungguh untuk membacakan Fatihah kepada orang tua kita, orang tua kami, almarhum Haji Muhammad Taufik Mukhlis yang meninggal dunia, insya Allah. Beliau itu dipanggil menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari yang sangat mulia. Sai-sai tebait umur, dait dengan senu termasuk dengan solah, tebait umur leq jelo Jumat atau malam Jumat, maka ia terbebas dari siksa kubur. Pertanyaan kubur. Alhamdulillah, orang tua kami ini dipanggil oleh Allah pada jam 11 lebih pada hari Jumat. Mudah-mudahan karena beliau termasuk orang yang sabar, luar biasa sabar menghadapi ujian cobaan dari Allah berupa penyakit yang begitu panjang, belo, kayak dan tebeng ujian. Tiang yakin dan percaya, jamaah, ambil hikmah sesuai dengan hadis yang tadi. Ingat leq dalam sebuah hadis, kejelasan ndeq doang dengan senu nie tebait umur, melainkan wah taq tepersiq sinang juluq oleh dosa saq. Araq hadis, orang muslim, orang mukmin yang meninggal dunia tidak akan meninggal dunia sendeqman teampun juluq dosa. Melalui apa? Salah satunya melalui penyakit. Saq side rede, jamaah. Araq mutang cerita jamaah ke sakit. Iya, langan ndeq teampun dosa salaq. Begeritekan dosa salaq. Sabar teterima penyakit niki. Sabar sambil kita berusaha cari obat. Laguq enten saq sabar menerima niki, diangkat derajat, diberikan pahala, dihapus segala macam dosa salaq. Ya, hikmah dengan ngoneq sakit niki, jamaah. Ngoneq tebeng penyakit, tepersiq tujuh. Ndeq doang yang tecabut nyawa, melainkan dengan sedang bersih juga oleh dosa. Nah, niki. Akan dia kecewa, Ibu. Tebeng penyakit saq berat-berat. Wah, taq berusaha sabar, ndaq denger rumu. Kadang araq dengan angkat kependak lalu, ya, sampai kanggo dengan saq ngerumun kadang mele mati, ini saq ndak boleh, haram hukum. Araq ndeq ketaon leq penyakit senu, ya syarat sebab, ya teampun dosa. Ah, tukang tung kaya ampun mele lueq sabar. Ya, tukang tunggu endah mauq tepahala. Saq ngerawat dengan ike sakit, oh, ikhlas rawat. Iyo ji ladang pahala. Ndaq tekurang lalu, apa, lalu ulahan pengajian. Sibuk siq urus dengan saq nike sakit tu. Iya, wah, dolangan bergeritik dosa, teampun dosa salaq, mauq pahala berlipat-lipat. Laguq tentu dengan ikhlas. Kemenara keluarga pemilih saya walangan te, ite endah milu teampun, ite saq nike lalu melihara niki. Nah, mudah-mudahan sebagai ladang amal ibadah. Maka, iya, sambil te berusaha, ya, ikhtiar. Kecuali wah ndeq naraq mentok seperti apa yang kami lakukan kemarin kepada orang tua kami. Sudah berusaha maksimal, tapi ternyata Allah berkehendak lain. Kita ikhlaskan. Allah lebih sayang beliau daripada kita. Mungkin salah satu hikmahnya, wah lalah lalu tukang tunggu maraq besen de sabar. Ane, mai menghadap sudah, wah lalah. Ya, itu ujian paling berat. Silaq. Lamun tetunggu dengan sakit dalam keadaan maraq nike. Iya, tentu uji kesabaran. Terlebih-lebih yang kita pelihara adalah orang tua kita. Inaq amaq nu ya ji cobaan beleq. Laguq lamun taoq, aye wah nu ladang surga kita. Inaq amaq biasa ninaq teka. Atau diuji kesabaran kita selaku anak. Keremes. Mula menu, ite laeq apa kemele te no doang ngerumun inaq. Hatta kotoran te doang kan dengan ikhlas. Mun ane papa giliran inaq, pelih enten demak cangkir, mun nepak, la ilaha illallah. Belah, dalam kondisi seperti itu. Muye entah ndeq asik dengan toaq saq pemenuh. Laeq kamu jauh leq nyusu, mbene taiqang kene ine leq iwaq. Ndeq kuah doang ngerum. Inaq ndeq ngerum yang silaq. Atau uah endeng jasa, ndeq uah. Mau papah ninaq, toaq membutuhkan uluran kasih sayang. Oh iya, ingat. Bahkan maraq cerita sanggup dia akan berpisah dengan orang tua gara-gara orang yang tidak mau terhadap orang tua kita. Nauzubillah min zalik. Benin mele besensan kance inaq amaq, sin saq mele bareng kance inaq amaq. Mungkin ini yang perlu dipikirkan. Kalau ada orang yang berniat pisah dengan orang tua disebabkan karena istri misal, dia mele taat patuh, durhaka kita itu. Mudah-mudahan ada yang ngerti. Ini kalau kita mele pisah siq dengan toaq, gara-gara seninan te ndeq taoq dengan toaq, oh aneh mungkin pisah. Zalim kita itu, zalim. Yang pun ingat jamaah, kembe napun ie paling nomor dua taoq suruh bakti setelah bakti kepada Allah, baru kepada ibu dan bapak. No. Ridon dengan toaq, baru ridon Allah. Lamun ndeq reda inaq amaq, ndeq reda Allah jok kita. Karena kami mulai dari bagaimana orang tua siq lelah, Allah bemanik, reda inaq amaq te senu, reda Allah tergantung lamun reda inaq amaq. Nah, niki harus dipikirkan panjang-panjang. Bebaris dendeq saq ndeq menah ndeq araq. Barang ini lagun roh, setelah tiada baru kurasakan. Wah ndeq taoq, wah ndeq araq. Ui-ui, berembe ya pun adeq saq ndeq nyesel. Terutama dengan sabda inaq amaq tepelihara sampai ento anu, adeq ndeq timbul nyesel. Iya taoq te jadi ladang pahala kita. Ni bareng saq ndeq araq nyesel, ya Allah. Nah, embe bukti ni ya bagi maraq tiang kan kita udah inaq amaq. Apa ngkelai inaq amaq araq ton di buku sampean? Luar biasa. Luar biasa. Araq ton di sampean, Masya Allah. Sampai, mohon maaf, bapak saya dulu pernah leq jejengkun niki araq daging tumbuk. Itu yang penyesalan sampai sekarang. Datang kena, akan menidap jengkun kok. Beleng kot operasi ya bahasa. Oh, enggih Bapak. Laguq ndot juluq, ndeq teman muq gaji. Wan senu mau sugul kait. Belum 2 minggu beliau telah meninggalkan kita. Sila. Ni ampun, adeq saq ndeq araq penyesalan. Muyin dia bu kesampean niki, ya mukur tiap malam, ya Allah. Keding ke langsung, be langsung. Ya kemele. Padahal ndeq saq noh penyebab. Ndeq noh bahasa kena laguq makat ya sika terhalang untuk sujud ruku bahasa. Noh. Laguq enggak sekejap. Oh, nggih Bapak, makit saq gajian tok tan. Laguq kenggalan sebelum telah meninggal. Nah, niki bukti adeq saq, Masya Allah, dengan saq kesiaq-siaq dengan toaq. Araq saq inaq amaq sekedar dengan utang, yang utang, yang datang berutang. Inaq amaq tiada datang berutang. Apa? Anu pun dia tetap begitu. Saya lain, Masya Allah. Ite endah jari menantu. Iya, wah inaq amaq tu. Kan ingat pesan guru, inaq amaq araq telu. Apa ni? Inaq amaq enjan, mentoaq dait guru. Iya kan wah inaq amaq. Wajib tebakti. Inaq amaq sai saq anakan. Dia oleh tersubur. Kedua, mertua. Ketelu, guru. Adeq meni tiang sampaikan. Karena ini yang terjadi. Gejala-gejala, jamaah bini, mudah-mudahan terdengar. Harus pada cerende tao leq inaq amaq tesenuq ie tetao leq mentoaq. Ni inaq amaq ni doang ton tao. Inaq amaq semame jaq ralu-ralu. Masya Allah. Watak baraq doang. Lebih-lebih ya Allah. Inaq amaq saminan sampai ngemis. Mai julu tati beng kenyelan. Ya Allah. Dendeq perutang inaq senun. Kewajiban kita. Adeq tepaden tetao leq inaq amaq tesenuq ie tetao leq mentoaq. Bahkan hukumnya haram kadang-kadang. Ketika suami tidak reda, kan wah kan sampai yang hadis. Et lalu bing mah inaq tedoang harta benda. Eleq semaman senuq lamun ndeq naraq izin, haram hukum. Karena ite mun dengan inaq harus tao-tao sangka. Mbe jantet serupa rasan dengan toaq ite. Ie entet runguq rasan mentoaq. Adeq saq ndeq menimbulkan dosa. Mbe dosa niki bermurakab berlipat. Mbe tao ite tio rambat siq dengan. Wah, tapi ang dengan dosa. Ete ndeq tio rambat cara ndeq ie. Ie kena ten. Nyonye banyak ku coba mari. Ada yang kadang-kadang nane to mikir, kemben apa nun nilai kebesuntik. Dia ini bae sehat. Kemben semenu-semenu rezeki. Dia ini bae utuh. Pikirang diri. Apa kesalahan dia dengan toaq? Pikirang diri. Kemben araq doang langan due karaq samenu kendue maranut sepu-sepu. Pikirang berembe caren mauq due karaq semu. Den berlipat-lipat, lipat-lipat ungin tetun. Bare selung bedung, anak tejari nyembih. Selung ndeq araq. Laguq ndeq nuah pikiran sebab niki ya temate. Apalagi ente kesaq-esaq dengan toaq. Pengongong-ngongong lain. Inaq. Anu sepanan doang tepenusu, anu ite metik utang ke temen. Iya. Uang rumun inaq, ndeq nuah rumun. Uang ndeq laku mai bayah isusun sekian tahun, ndeq nuah. Mun ane papan inaq ndeq itu berutang. Utang unin ya Allah. Apa unin? Alo ngendeng nyoke. Mun tebeng un. Mudah-mudahan ini menjadi bahan renungan yang kadang-kadang asik dan dengah maraq nike. Sengaq, lamun ndeq meninten suara tegas, kadang-kadang temelengean, je. Musa berbuat nuah nongaq leq tiang. Anu murid, ta. Alangkah kecewa seorang guru seperti itu. Berarti mbe ton popok panji tiap lemaq, tiap malam, tapi ya dong si dede dengah. Ternyata pada akhirnya praktiknya seperti itu. Kecewa saya luar biasa. Modende saq lemaq wasan ndeq naraq. Ya dok kadi uni. Kadi lagu ah ndeq naraq. Dan niki yang terjadi, masya Allah. Ane mun sawah jeget luka ni ndeq lalo belaku jaina ane dendeq wah. Bagi pengemis jari nite selaku dengan toaq mubareh, maka tebeng mangan manah. Tekerumunan kan? Isok iya, iya tu. Engkar benen lai. Tentu anak no, salah lah dengan. Ono nu asal no ite laeq oleh tekode. Silaq bae deman baru ngetik sugul. Milu nina amaq. Den taon jelo malam isi tejaga. Kan yes. Unin melet salin pempes. Dures. Daka-daka pedanggrut. Ite endah sama mamilu ane milu. Ngunane demen tuah kaya bahagia muyen. Masya Allah. Innalillah. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan. Sara le ite ande tuah berbuat menu tetobat. Sande wah menu mudah-mudahan tetep ade tao bae. pade ntan angenang inaq amaq kance mentoaq. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bisa mendengar dan memahami. Mari kita sama-sama perhatian timpaq orang tua kami tadi, Bapak Haji Taufik Mukhlis, dan semua keluarga pemilik saq meninggal dunia. Inaq amaq saq meninggal dunia. Mudah-mudahan di dalam kubur dapat rahmat nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya menjadi taman di antara taman surga, masuk surga bighairi hisab. Bismillahirrahmanirrahim. Timpaq keluarga pemilik saq lalu terima ujian Allah berupa penyakit, baik sakit di bale maupun di rumah sakit. Mudah-mudahan sehat, diangkat semua penyakitnya, sehat lahir batin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Timpaq keluarga pemilik anak jari saq leq rantauan, Malaysia, Brunei, Arab Saudi, Mekah, Madinah, Thailand, Taiwan, Jepang, luar negeri, dalam negeri, luar daerah, dalam daerah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala tetap memelihara kuat iman Islam, sehat walafiat, murah rezeki yang halal barokah, ican umur belo, kembali ke tanah air dengan selamat, kumpul dengan keluarga membawa rezeki yang halal barokah. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Timpaq ite selapuq jamaah saq masih idup, saq hadir maupun saq ndeqman berkesempatan hadir. Mudah-mudahan apa yang menjadi niat dan hajat baik kita segera dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tican sehat walafiat, temurahang rezeki saq halal barokah, tican umur belo, umur belo, umur yang bermanfaat bi taatillah. Jadi mudah-mudahan kita selapuq hadir bernasib baik menunaikan ibadah haji dan umrah pada tahun-tahun, bulan-bulan yang akan datang dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Bisirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا إلى رمضان. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kurang lebih ya tunas maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على.